Þingmenn á breska þinginu greiða nú atkvæði vantrauststillögu gegn ríkisstjórn Theresu May eftir að þingið kolfelldi samning úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu í gær. Anna Kolbrún Árnadóttir segist ekki hrifin af því að Alþingi rannsaki sig sjálft líkt og tilstandi í Klausturmálinu. Fjármálaráðherra og utanríkisráðherra mættu á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar í morgun. Einn af hverjum 10 feðrum glímir við fæðingarþunglyndi, segir sérfræðilæknir sem telur að skema ætti fyrir því. Sálgreinir segir að þunglyndið tengist auknu álagi. Hvert einasta rykkorn sem fellur til við umfangsmikla viðgerð á Flateyjarbók er geymt. Það hefur tekið forverði 100 klukkustundir að fjarlæga lím úr kili og af skinnsíðum bókarinnar. Spennan magnast á heimsmeistaramóti karla í handbolta. Ísland vann 4-marka sigur á Japan í dag 25-21 og mætir í Makedónum í lokaleik riðilsins á morgun. Komið sæl. Vantrauststillaga vofir yfir ríkisstjórn Theresu May, forsætisráðherra Bretlands eftir að breska þingið kolfelldi samning úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu í gær. Ráðamenn aðildarríkja ESB hafa margir lýst yfir vonbrigðum með niðurstöðu gærdagsins. Úrganga Breta úr Evrópusambandinu hefur verið yfirvofandi allar götur síðan. Well, at 5:20, we can now say the decision taken in 1975 by this country to join the common market has been reversed by this referendum to leave the EU. Theresa May tók við embætti forsætisráðherra tæpum mánuði síðar og hefur róið að því öllum árum að koma Bretum úr Evrópusambandinu. Það hefur þó gengið upp og ofan. Síðast í gær kolfelldu þingmenn í neðri málstofu breska þingsins samning stjórnar May við hæstráðendur hjá ESB úrgöngu Breta úr sambandinu. Í kjölfæri lagði Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins fram vantrauststillögu á ríkisstjórn Theresu May. Umræða tillöguna hófst hádegisbil í dag og líkt og gera mátti ráð fyrir var hart tekist á. My question was about the customs union. The Prime Minister seems to be in denial about that just as much as she's in denial about the decision made by the House last night. The only person in denial in this chamber is him because he has consistently failed to set out what his policy on Brexit is. I said to him last week that he might do with a lip reader. I think when it comes to his Brexit policy, the rest of us need a mind reader. Birta, niðurstaðan átti eða atkvæðagreiðslan átti að hefjast núna klukkan 7, liggur niðurstaða fyrir? Nei, ekki enn. Eins og þú segir, atkvæðagreiðslan var boðið klukkan 7. Við erum með beina útsendingu frá atkvæðagreiðslunni á vefnum okkar rúf.is fyrir þau sem eru áhuga sem að fylgjast með atkvæðagreiðslunni í beinni. Svo komum við bara einn seinna í fréttatímanum og ef ekki þá í 10 fréttum í kvöld þegar niðurstaðan liggur fyrir. Veist þú eitthvað hvernig andrúmsloftið er í þinginu, í breska þinginu? Það var rafmögnu spennaðar í gærkvöldi. Veist þú hvernig hún er núna? Sko, fréttamenn BBC, breska ríkisútvarpsins, sagði frá því núna rétt fyrir fréttir að, sem sagt, það eru færri mættir hana enn í gær. Og andrúmsloftið er ekki eins rafmagnað og í gær, ef það segir okkur eitthvað. Já, þannig að það rólir eitthvað yfir þessu. En það er nú flestir stæki sem að bendir til þess að Theresa May og ríkisstjórn hennar þau standi af sér þessa vantrauststillögu, ekki satt? Jú, það eru flestir sem spá því. Mörg þeirra sem greiddu atkvæði gegn Brexit-samningnum í gær hafa gefið til kynna að þau ætla að styðja stjórnina áfram. Það er þó ekki þar með sagt að Theresa May sé komin fyrir vind því að bæði hefur Jeremy Corbyn boðað fleiri vantrauststillögur á ríkisstjórn May verði þessi ekki samþykkt. Og svo er það ekki bara vantrauststillagan sem May þarf að hafa áhyggjur af og hugsa því eftir skellin sem samningur hennar fékk á þinginu í gær þá hefur hún 3 virka daga til að tilkynna þingi og þjóð næstu skref í málinu. Það verður ekki þessi samningur alltaf. Og við erum að fá upplýsingar það núna að sennilega muni niðurstaðan liggja fyrir eftir svona 15 mínútur. Já, allt hvað gæslega var að hefjast. Já, akkurat. Þannig að eftir 15 mínútur liggur þetta kannski fyrir. En hvað segirðu okkur stöðu Theresu May? Sko, hún hefur auðvitað veikst gríðarlega sem forsætisráðherra. Já, bara sérst, talsmaður hennar sagði síðast í dag að hún ætlaði ekki að segja af sér eins og hann hefur margoft sagt áður sem hún sjálf. Hvort að niðurstaða eða vantrauststillögunnar komi til með að breyta ykkur það verður bara að koma í ljós. En það eru þetta bara áfram mjög mikil óvissa uppi í breskum stjórnmálum sem að aðrir ráðamenn í Evrópu fara ekki varhluta af. Björn Malmquist fréttamaður er í Berlín og hefur þar fylgst með hvað ráðamenn þar sem og annars staðar í Evrópu hafa sagt þá óvissu sem að nú er uppi eftir niðurstöðu gærdagsins.
Viðbrögð leiðtoga aðildarríkja Evrópusambandsins hafa nokkurn veginn verið á eina lund. Vonbrigði með niðurstöðu atkvæðagreiðslunnar í breska þinginu í gær og ekki síður með hversu afgerandi þessum samningi var hafnað. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, tjáði sig niðurstöðuna hér í Berlín í morgun. Það verður skaði að útgöngu Breta án samnings, sagði hún, en vilji til að halda þeim skaða í lágmarki. Deshalb werden wir morgen im Deutschen Bundestag ja auch die Beratungen haben zu den von der Bundesregierung vorgelegten Gesetzen, die dann gelten würden, wenn es kein Abkommen mit Großbritannien über den Austritt gibt. Wir haben noch Zeit zu verhandeln, aber wir warten jetzt auf das, was die britische Premierministerin auch vorschlägt. Leiðtogar Evrópusambandsins í Brussel hafa sömuleiðis hvatt bresk stjórnvöld til að skýra sína afstöðu og næstu skref. En Donald Tusk, forseti leiðtogaráðs ESB, virtist í dag vera bjóða Bretum að vera áfram eða fresta útgöngu. Ef samningurinn ómögulegur og engin vill útgöngu án samnings, hver þá nógu hugrakkur til að leggja til einu jákvæðu lausnina, spurði Tusk á Twitter í dag. Fjölmargir aðrir leiðtogar aðildarríkja ESB hafa í dag sagt að líkurnar á útgöngu Breta án samnings hafi aukist verulega. Michel Barnier, aðal samningamaður ESB gagnvart Bretum, tók í sama streng í Evrópuþinginu í morgun. Notre résolution reste d'éviter un tel scénario, mais nous avons aussi la responsabilité d'être lucides. C'est la raison pour laquelle, de notre côté, nous allons intensifier nos efforts pour être préparés à cette éventualité. Sigríður, þú ætlar að halda áfram með þetta máli í Kastljósi. Já, og þá ætti væntanlega niðurstöður þessara vantrauststillögu að liggja fyrir. Við ætlum að fara yfir stöðuna með Guðmundi Hálfdanarsinni sagnfræðingi og Dóru Sif Tine sem sérfræðingur í Evrópurétti. Og svo ætlum við að heyra í íslenskri konu sem að vinna í þinghúsinu í London. Hún ætlar að segja okkur frá stemmingunni þar í dag. Spennandi þetta. Takk fyrir þetta en við ætlum að halda áfram með aðrar fréttir kvöldsins. Anna Kolbrún Árnadóttir, starfandi þingflokksformaður Miðflokksins, segist ekki hrifin af því að Alþingi rannsaki sig sjálft líkt og tilstandi með nýja forsætisnefnd sem fara eigi yfir klausturmálið. Hún telur stöðu sína ágætt og telur sig í fullum rétti til að sitja áfram á þingi í umboði kjósenda sinna. Við sögðum frá því í gær að samkomulag hefði tekist það að skipa nýja forsætisnefnd, skipa tveimur til þremur þingmönnum eða fleirum sem hafi það eina verkefni að fjalla klausturmálið og koma því til siðanefndar. Þeir þingmenn þurfi að vera óumdeilanlega hæfir og megi ekki hafa tjáð sig málið svo hægt sé að draga hæfi þeirra í efa. Anna Kolbrún Árnadóttir, starfandi þingflokksformaður Miðflokksins, ein þeirra sem sat klaustursamkomuna. Ég geri mig grein fyrir því að það þarf að ljúka þessu máli. Ég samt sem áður. Ekki endilega hrifin af því að Alþingi sé að rannsaka sig sjálft. En hvaða önnur lausn væri á þessu viðfangsefni sem búið að vera svo fyrirferða mikið í samfélaginu síðan í lok nóvember? Ég veit það ekki. Kannski maður hefði átt að hafa eitthvað pröfuefni til að keyra praktíkina. Til þess að vita hvað ber að varast. Og þar vísar Anna Kolbrún til hæfis forsætisnefndar og að kannski hafi þingmenn ekki gert sér grein fyrir hlutverki sínu þegar þeir létu í ljósi skoðun sína á klausturmálinu í þingsal, ræðustól Alþingis eða á samfélagsmiðlum. Hvernig metur þú þína stöðu í kjölfar þessa máls? Ég met stöðu mína ágætlega. Ég viðurkenni að þetta fékk á mig en ég tel mig í fullum rétti til að sitja áfram í umboði minna kjósenda. Og hef hug á því að starfa heilindum áfram sem fyrr. Og Anna Kolbrún segist ekki vita hver áform þeirra Gunnars Braga Sveinssonar og Bergþórs Ólasonar séu, hvort og þá hvenær þeir ætla snúa aftur til þingstarfa. Ég leyfi þeim að sinna sínum málum, ég sinni mínum. Utanríkisráðherra segir að engum hafi verið lofað sendiherrastöðu í hans ráðherratíð. Gunnar Bragi Sveinsson greindi Bjarna Benediktssyni formanni Sjálfstæðisflokksins frá áhuga sínum á störfum í utanríkisþjónustunni eftir að hann hafi skipað Geir H. Haarde sendiherra í Washington. Boðað var til opins fundar hjá stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis vegna þess að Gunnar Bragi Sveinsson, þingmaður Miðflokksins, heyrist á klaustur upptökunum segjast hafa skipað Geir H. Haarde sendiherra gegn því að fá sjálfur sendiherrastöðu síðar. Þetta staðfesti Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Formaður nefndarinnar las í upphafi fundar yfirlýsingu frá Gunnari Braga, þar sem hann ítrekaði að hann hefði dregið þessi orð sín til baka, en hvorki Gunnar Bragi né Sigmundur Davíð mættu á fundin. Sigmundur Davíð sagðist í yfirlýsingu telja óforsvaranlegt að boða til fundar vegna upptökunar. Bjarni Benediktsson sagðist ekkert hafa með sendiherra skipan að gera, en hann fundaði með Sigmundi Davíð og Guðlaugi Þór Þórðarsinni utanríkisráðherra áhuga Gunnars Braga á starfi í utanríkisþjónustunni. Í þessum samtölum
eru þessi mál aldrei rætt í því samhengi að það sé verið að innheimta eitthvað loforð eða eitthvað skuldbindingu. Að mér þætti það í raun og veru dónaskapur gagnvart mönnum að bregðast ekki vinsamlega við slíkri beiðni og greiða fyrir því að menn geti átt samtal við ráðherrann sem fer með þann málaflokk. Það hefur ekki, það stendur ekki til og það hefur engu verið lofað að minni hálfu að vera skipaðu sendiherra. Þegar þið rædduð þennan vilja Gunnars Braga þá var aldrei talað sendiherra skipan Geirs Haarde í því samhengi? Nei, það var ekki. Bjarni segir að Gunnar Bragi hafi ekki viðrað áhuga á sendiherra störfum þegar Bjarni mælti með að skipa Geir H. Haarde sendiherra í Washington. Það kom fyrst fram eftir að hann hafi tilkynnt mér að hann hefði tekið ákvörðun að skipa Geir og gera aðra ráðstafanir. Þá kom fram að hann gæti mögulega séð fyrir sér að starfi utanríkisþjónustunni ekkert inn í framtíðinni. Og hér hjá mér er Helga Vala Helgadóttir, formaður nefndarinnar. Helga Vala, fenguð þið svör á þessum fundi við þeim spurningum sem þið höfðu varandi þetta mál? Já, að minnsta kosti þá stóð ekki á þeim þessum ráðherrum að mæta og svara þeim spurningum sem nefndarmenn báru upp. Þeim var bara að svara greiðlega. Nú mættu hvorki Sigmundur Davíð né Gunnar Bragi. Hafði það áhrif? Já, ráðherra voru þetta svara svolítið fyrir annara manna orð og það við þetta setti þá kannski svolítið sérstaka stöðu en enga síður þá hefur þetta komið svo mikið fram í fjölmiðlum og sérstaka þessa máls þannig að það eru upptökur beinlínis þannig að þeir gátu svarað fyrir það sem að fyrir þá var lagt. Já, ég veit eiginlega ekki hvað ég að segja varðandi fjarveru hinna tveggja. Það var auðvitað mjög óheppilegt. Telst þessu máli eða sem sagt athugun nefndarinnar á þessu máli vera lokið eða er eitthvað framhald á? Nú get ég ekki svarað því að nefndin hefur ekki útrætt þetta mál við slitum fundi eftir gestakomu og munum væntanlega taka það fyrir á næstu fundum hvernig við hyggjumst loka málinu eða senda það annað eftir atvikum. Senda það þá hvert? Já, það eru svona ýmsi vinklar, skulum við segja. Það eru við þetta spurning, nú hefur til dæmis þingflokksformaður miðflokksins starfandi talað að henni þykji sérstakt að þingmenn séu að rannsaka aðra þingmenn, þannig að það er svona spurning hvort það er einhver vingill þar, hvort að það eigi að já, setja á lakinn einhver svona rannsóknarnefnd eða hvaðina. Nú er þetta bara eitthvað sem á alveg eftir að ræða. Takk fyrir þetta Helga Vala og við segjum þessu lokið hérðan frá Alþingi. Takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir á Alþingi ásamt Helgu Völu Helgadóttir og við höldum áfram með þennan fréttatíma. Yfir lögregluþjónn á Vesturlandi keypti vændi og greiddi fyrir það sekt í nóvember. Hann hætti störfum síðasta sumar. Ríkissaksóknari lét yfirmann hans vita af rannsókninni mánuði áður. Á mánudag var maðurinn dæmdur í héraðsdómi Suðurlands fyrir að slást við annan lögreglumann í Vestmannaeyjum 2017. Honum er gert að greiða 100.000 króna sekt auk 350.000 króna í sakarkostnað. Lögreglustjórinn í Vestmannaeyjum gaf út ákæru á hendur mönnunum tveimur í júlí síðastliðnum en hinn maðurinn var dæmdur í 30 daga skilorðsbundið fangelsi. Í dómnum kemur fram að annar maðurinn hafi í nóvember greitt 100.000 króna sekt fyrir kynferðisbrot. Ríkissaksóknari Sigríður Friðjónsdóttir staðfestir í skriflegu svari til fréttastofu að embættið hafi látið lögreglustjórann á Vesturlandi vita í byrjun júní að maðurinn sem þá starfaði þar sem yfirlögregluþjónn væri til rannsóknar fyrir möguleg kaup á vændi. Lögreglustjórinn hafi verið upplýstur þetta með hliðsjón af ákvæðum lögreglulaga og ákvæðum laga réttindi og skyldur starfsmanna. Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjórinn á Vesturlandi, staðfestir þetta í svari til fréttastofu. Yfir lögregluþjónninn hafi beðist lausnar frá störfum 1. júlí og á það hafi verið fallist samdægurs. Þá hafi honum verið kunnugt rannsókn á hendur honum sem beindist að mögulegum kaupum á vændi. Breyta þarf mæðravernd í foreldravernd, segir sérfræðilæknir á barna- og unglingageðdeild. Hann telur að skima ætti fyrir fæðingarþunglyndi hjá nýbökuðum feðrum. Allar konur fari í skimun fyrir fæðingarþunglyndi eftir barnsburð. Sálgreinir hjá miðstöð foreldra og barna segir að reynslan sýni að fæðingarþunglyndi leggist ekki aðeins á nýbakaðar mæður. En við erum alltaf að sjá betur og betur að þetta á ekkert síður við hitt foreldrið sem oftast eru jú feður. Og af því að þetta hefur kannski ekki eins mikið með líkamlega breytingarnar að gera eins og við heldum, heldur þetta breytta hlutverk, breytta sjálfsmynd, álagið sem fylgir því eignast barn.
Sérfræðilæknir á barna- og unglingageðdeild Landspítalans segir að líðaninn sé smitandi og körlum sé hættast við fæðingarþunglyndi, glími konur þeirra við sama vandamál. Að það vantar skimun á þunglyndiseinkennum fyrir nýbakaða feður. Ég veit að það er vakning meðal ljósmæðra á Íslandi að sinna feðrunum meira og þá ætti þetta kannski ekki að vera mæðravernd heldur foreldravernd. Ég get vitnað í eina rannsók þar sem að algengi fæðingarþunglyndis eftir fæðingu hjá karlmönnum, nýbökuðum feðrum, er svona frá 5 og upp í 8,4%. Þannig að þetta er svona þegar vestlætur einn af hverjum 10 nýbökuðum feðrum sem glímir við þá þunglyndiseinkenni í einhverju mæli. Ástæða þess að fólk kemur til okkar, það er vanlíðan móður. Oftast er þannig, það er stundum vanlíðan föður, en við auðvitað þegar við hittum feðurna sem við reynum alltaf að gera, að það auðvitað kemur í ljós ýmislegt, að þeir eru oft, þeim líður ekki vel og þeir eru kannski að berjast við mikla vanlíðan, en það hefur engin gripið á. Ég karlmennskan er kannski alltaf í skoðun og mér finnst það mikil karlmennska að geta verið snertingu við tilfinningar sínar og talað þær og tengst börnunum sínum. Ég held að það sé nýja karlmennskan. En ber mikið í milli í kjaraviðræðum. Þetta segir formaður Eflingar. Forystumenn verkalýðshreyfingarinnar segja línur farnar að skýrast og fljótlega kom í ljós hvort hörð átök brjótist út á vinnumarkaði. Efling, VR, verkalýðsfélag Akranes og verkalýðsfélag Grindavíkur hafa öll vísað kjaradeilu sinni til ríkissáttasemjara. Forystumenn félaganna fjögurra funduðu í morgun með forystu samtaka atvinnulífsins og ríkissáttasemjara. Við ræddum ýmis mál á þessum fundi, fórum svona vítt og breitt yfir sviðið, meðal annars ávörpuðu við kostnaðarmat kröfugerðanna og eins reyndu að nálgast einhvers konar hugmyndir svigrún atvinnulífsins til launahækkana. Við getum ekki farið efnislega út í nákvæma tölur eða slíkt en línur eru farnar að skýrast gagnvart okkar viðsemjendum og hérna þannig að við getum allavega farið í okkar samninganefnd og okkar bakland og svona rætt þá stöðu sem er komin upp. Ragnar segir að næsta samningafundi sem verður á mánudaginn verði væntanlega hægt að taka efnislega afstöðu til þess sem kom fram á fundinum í dag. Nú vitum við svona hvar svona svigrúm atvinnurekenda er. Við höfum ekki mikið að heyra það áður og við vitum það nú enn og betur að þeir halda sig fast við þessar breytingar á vinnutímum og öðru slíku sem við höfum alfarið hafnað og afstaf okkur hefur ekkert breyst í þeim efnum. Ég mun funda með minni samninganefnd, samninganefnd Eflingar annað kvöld og ræða málin þar. En ég held að þessi hluti muni skýrast mjög fljótlega hvort að hér stefni í hörð átök á íslensku vinnumarkaði eða hvort okkur tækist að forða því og ég vona að okkur tækist að. Ber ennþá mikið í milli? Vinnan er í gangi, það er að ég get sagt þér á þessu stigi, en við erum ennþá að hittast og það er góðs viti. Ber ennþá mikið í milli? Já, ég held að sé óhætt að segja það. Allt útlit er fyrir að Stefan Löfven, formaður jafnaðarmanna, verði áfram forsætisráðherra í Svíþjóð. Hvorki hefur genginni rekið að koma saman ríkisstjórn í Svíþjóð síðan þingkosninga fóru fram í september í fyrra. Á því virðist loks ætla að vera breyting en Jónas Sjöstedt, formaður vinstriflokksins, tilkynnti í morgun að flokkur hans hygðist ekki greiða atkvæði gegn tilnefningu Löfvens í embættið líkt og áður stóð til. Stuðningur vinstriflokksins sé þó háður ákveðnum skilyrðum. Jag känner mig naturligtvis ödmjuk inför att bli nominerad till statsminister för en regering med Socialdemokraterna och Miljöpartiet de gröna. Om jag blir vald av riksdagen, då kommer utgångspunkten för det regeringsarbetet att vara januariavtalet. Alltså den överenskommelse som har förhandlats fram och godkänts av Centerpartiet, av Liberalerna, av Miljöpartiet de gröna och Socialdemokraterna. Och jag kommer naturligtvis att arbeta för att hela den överenskommelsen ska genomföras. Fjöruverlunin, bókmyndaverlun kvenna voru afhent í Höfða í Reykjavík í dag. Alls voru níu verk tilnefnd í þremur flokkum. Guðrún Eva Mínervudóttir hlaut verlun í flokki fagurbókmynda fyrir Austin, Texas. Í flokki fræðibóka fengu Auður Jónsdóttir, Bára Huld Beck og Steinun Stefánsdóttir verlun fyrir þjáningarfrelsið og í flokki barna og unglingabókmynda fékk Kristín Helga Gunnarsdóttir verlun fyrir bókina Fía Sól gefst aldrei upp. Verðlaunin eru veitt árlega til að stuðla að aukinu umfjöllunum ritverk kvenna og hvetja konur í rithöfundastétt til dáða. 100 klukkustundir hafa farið í að fjarlæga lím af handriti Flateyjarbókar. Forvörður geymir hvert einasta rekord sem tilfellur við viðgerðina í rannsóknarskyni.
Fyrir rúmu ári ákvaða ríkisstjórnin að styrkja viðgerð á Flateyjarbók 3 milljónir króna og það er í þessu herbergi í Árnastofnun sem viðgerðin fer fram og hér þarf að halda góðu rakastigi. Hér er 41% raki til þess að handritið skemmist ekki. Flateyjarbók er stærst allra íslenska skinnbóka, alls 225 blöð. Bókin var skrifuð á 14. og 15. öld. Megin efni bókarinnar eru sögur af Noregskonungum. Flateyjarbók is made out of calfskin and it's treated in a way that the skins are prepared for writing. And you could say that it's made out of over 100 calves. So 100 animals sacrificed their lives for this incredible manuscript. Talið er að skinnið hafi verið unnið hér á landi. Síðurnar eru þykkari og dekkri en í kálfaskinn bókum á meginlandi Evrópu. Frá því elstu menn muna hefur Flateyjarbók verið í 2 bindum, en við viðgerðina hefur ný uppgötun verið gerð. We were able to confirm this summer that the 2 volumes were once one, and that was probably before the 18th century. Áður en Danir skiluðu Flateyjarbók árið 1971 var gert við rifna blaðsýður og bókin fest vel í kjölinn með lími, svo vel að vart hefur unnt að opna bókina. Það hefur verið tímafrekt að fjarlægja límið. At this point, over 100 human hours removing adhesive for one volume. Vasari rannsakar Flateyjarbók gaumgæfilega og hver einasta arða sem fellur til við viðgerðina er geymd. You never know what it could lead to in terms of research, so we've kept it all. Þó svo að Vasari liggi við Flateyjarbók alla daga, er hún ekki kunnu sjónvarpsþáttaröðinni Flateyjargátu. I think it's more of a mystery. I don't know if it's the same thing. I can't say. Og hér var að berast glæni í frétt í niðurstaða liggur fyrir og atkvæðagreiðslan í breska þinginum. Theresa May og ríkisstjórn hennar stóðu naumlega af sér vantrauststillögu. Verkamannaflokksins á breska þinginu nú rétt í þessu. 306 greiddu atkvæði með vantrausti en 325 voru á móti. Og við fjöllum að sjálfsögðu nánar þetta í fréttum okkar klukkan 10 og í útvarpinu líka og á vefnum. En við ætlum að halda áfram og segja ykkur frá því að í nótt herðir á frosti norðan til á landinu en má búast í jeljum sunnan til. Hæg austlæg átt á morgun og víða ofankoma en úrkomu lítið á vestfjörðum að hlánar við suðurströndina annars nokkuð frost. En það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem að fer yfir þetta allt saman rétt á eftir íþróttum. En það er Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja ykkur hvað verður í íþróttum strax að loknum fréttum. Við förum yfir allt að helsta úr leik Íslands og Japan á heimsmeistaramótinu í handbolta í dag. Við heyrum hvað strákarnir okkar höfðu að segja eftir leikinn. Bara ógeðslega erfiður leikur. Þeir eru ekkert eðlilega fljótir á löppunum og hérna það er erfitt að stoppa á. Og við förum yfir stöðuna í B-riðli okkar Íslendinga. Loka umferðin verður spilið á morgun. Já, þá er það helstu frétti kvöldsins. Theresa May stóð naumlega af sér vantrauststillögu verkamannaflokksins og breska þinginu nú rétt í þessu. 306 greiddu atkvæði með vantraust en 325 voru á móti. Anna Kolbrún Árnadóttir segist ekki hrifin af því að Alþingi rannsaki sig sjálft líkt og standi til í klausturmálinu. Fjármálaráðherra og utanríkisráðherra mættu á fund stjórnskipunar og eftirlitsnefndar í morgun. Einn af hverjum 10 feðrum glímir við fæðingarþunglindi, segir sérfræðilæknir sem telur að skima ætti fyrir því. Sálgreinir segir að þunglindi tengist auknu álagi. Hvert einasta rekord sem fellur til við umfangsmikla viðgerð á Flateyjarbók er geymt. Það hefur tekið forverði 100 klukkustundir að fjarlæga lím úr keli og af skinnsíðum bókarinnar. Spennan magnast á heimsmeistaramóti karla í handbolta. Ísland vann 4-marka sigur á Japan í dag 25-21 og mætir í Makedónum í lokaleik riðilsins á morgun. Þá er þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf rúf.is sem við fylgjumst með nýjustu fréttum sem berast frá Bretlandi sem við vorum að segja ykkur. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.